Махкой кху студи хьаша кхайкхар ламасте дирзина тха, ткъа тахана а оха кху студи хьаша кхайкхина, хьаша аьлча-м нийса дац, тха белхан накъост ю оха чӀогӀа лоруш, тхуна езаш. Махкой шуна йовза тарло, цуьнан аз ма хезна, иза ю Нохчийн Республика хьакъ йолу журналист Садаева Раиса, иза ю дуккха а адамо пайда эца йиш йолуш, адамна диканиг дуьйцуш, диканиг хьоьхуш, беркате, шех беркат хьерчаш, передачаш юкъаяьхна журналист. Цо дӀахьош ю лехамаш, дарбане хиш, бовза нохчийн мотт, тептар, иштта кхидӀа йолу передачаш. Раиса, хьо марша йогӀийла. Делера салам, маршалла ду шуьга. Раиса, уггаре хьалха хьо таханлерчу дезачу денца декъалъяла луур ду суна, нохчийн меттан де ду даздеш таханлерге республикехь массо а нохчаша, хӀунда еза еш ю оха хьо тахана, хӀунда аьлча уггаре хьалха хӀара нохчийн мотт безачарех, и адамна бовзийтучарех хьо хилар бахьана долуш. Вай хӀинца хӀун до, муьлхха а цхьа деза де тӀекхочу заман чохь арахьара нах кхойкхий, оцу нахе хаза дуьйцийти, ткъа вешан юкъахь и мотт безачарех, и мотт буьйцучарех, и буьйцучарех берш вай биц бу. Цундела кху шарахь, Ислама аллара, ламасте а дерзош, вай белхан накъосташка оцу маттах лаьцна, цара бечу балхах лаьцна дуьйцуьйтуш, хӀара вовшахтоьхна гӀирс бу. Уггаре хьалха хьан проектех лаьцна дийцалур ду. Хьо кхузахь болх беш йолу Ӏаламат дуккха а хан ю, Раиса. ХӀокху шерашкахь ахь цхьаъ, шиъ, кхоъ, пхиъ йина а ца Ӏаш, дуккха а проекташ кхочийна. Ма-дарра дийцахьа тхоьга уьш, маса яра дуьххьара хьан проект, муьлхарг яра? Дуьххьара проект хӀинцачул 9-10 шо хьалха яра, хӀинца сан йолуш йолу лехамаш проект яра. ЦӀе суна сайна карийра, хӀунда аьлча оцу проект юкъахь массо а хӀума хила дезаш дара. Истори ерг, этнографи ерг, ва бецаш, даарш, вай къоман гӀиллакхаш, ламасташ, могушаллех доьзна дерриг а, цундела и санна долчу хӀуманна лехамехь хилар. Вешан поиски олу, и хилар догӀу аьлла, иштта дошан тӀехь и дош карийна, и хир ду-кх сан аьлла. И дара юьхьарлаьцна. Уггаре хьалха суна вай махкахь мел верг, иза къамел дӀадоладелла декъала вала. Нохчийн маттаца бала мел берг. Цу нохчийн маттаца хьанал рицкъ дахана лелаш верг. Цу нохчийн маттах дозалла дийриг. И мотт бахориш. Цу маттах Ӏилман агӀо лаьцна къахьоьгуш мел верг. Ша нохчо хиларх, нохчийн мотт шен ненан мотт хиларх дозалла дийриш. Дала декъала дойла шу массо а, везан Дела. МархадоцӀа де а, гӀурбан де а, юха хӀара кхозлагӀа, хӀара кхо де ду суна чӀогӀа лераме. Ас даима а олу, хӀокху дийнахь декъала яйша со олий, хӀунда аьлча сан берриге а болх нохчийн маттаца боьзна бу. Ша йолу агӀо лаца гӀерташ къахьоьгу ас. Цхьа а юкъах ца йита гӀерташ, бакъдолуш. ХӀинца йолийна ю дарбане хиш аьлла. Вай махкахь ца девзаш дукха хьостанаш ду, махкал, къам цӀера арадаккхале дуьйна а, дӀадевлла а, лекъна а, шовданаш ду, хьостанаш ду, дарбане хиш ду. Цул хьалха яра дарбане бецаш аьлла. Цул хьалха яра шира хӀусамаш аьлла. Вай цӀера арадале 200 шо, 100, 300 шо долуш йолу хӀусамаш. Цул хьалха яра говран гӀирсаш аьлла. Цул хьалха яра ахархочун оьшуш болу гӀирс аьлла. Ӏаламат дара, аганах лаьцна дара, холхазах, холхазкуйнах, силу дарах, дабагӀа дарах. Ӏаламат дукха дара уьш духарх лаьцна. Дала мукъалахь, и сайн мел беш болу белхаш вай телевизор чохь гайтинчул тӀаьхьа кхидӀа хьажа ма лаьа, юх-юха хӀитто аьтту боцчунна, сайн YouTube канал ю сан, цу тӀехь 67000 стаг. Герга уьш дукхах берш вай махкал арахьа бехаш бу. Машалла. Со чӀогӀа йоккхае махкахь Ӏачул а чӀогӀа махкал арахьа болчийн шовкъ хилар нохчийн маттаца. Даима зӀенехь бу уьш соьца. Даима цхьацца суна товр долу агӀо юй, белхан агӀонна, гӀоьнчий бу суна уьш. ХӀокхахь Ӏаш хӀара вехаш, хӀара воккха стаг ву хьуна, хӀокхахь хӀара гӀирс бу хьуна, хӀара муха хетара хьуна, хьажал, истори кийсак ю хьуна аьлла. Ткъа YouTube сообщество, YouTube агӀонехь йолийна цхьа сообщество олуш, и цхьа юкъаралла санна, и цхьа хӀума ду сан оцу тӀехь, вай кхечу къоман наха нохчех лаьцна аьлла дош дуй. ХӀора историк велахь, Ӏилманча велахь, Поттер хийла и, кхин Солженицын хийла и, яздархой ва хӀу дуьнен тӀехь гӀарабевлла болуш наха нохчех къаьстина лаьцна аьлла дош дуй. И юкъе оцу аьлла волчу накъостан сурт дуьллуш, цо аьлларг дуьллуш, иза мичахьара схьаэцна ду аьлла, тӀетевжийла а дуьтуш, и болх бу дӀакхоьхьуш. ХӀинца хьо и къамел хьо дийца йолале, хьоьга и хатта гӀертачара оцу хьайн передачан и турпалхой хьуна тенгара болу, уьш-м леха онда болх бу аьлла. Хьуна-м болх беш, гӀо деш, 7000 боху ахь, стаг хӀета-вета а хилла, тӀаккха хьан болх дӀабоьдийла. Делахь, и цхьа кризис олу цунах, и ца карош, и меттиг хуьлий хьан? Дера ца хуьлий, ас йолийнарг онда агӀо йоккхачарах ма ю, йоккха Ӏалагӏожа олу-кх иза. Ткъа хӀара дагахь сан дарбане хиш дерг хьалаха аьтту бац, хӀинца евзаш йоцу Нохчийчоь проект ю, стохка хьалхара меттиг яьккхира цо и республиканский къовсамехь. Иза хӀинцул 75 шо хан герга дӀаяьлла-кх, къам махкал арадаьккхина, цу дуьйна дӀаӀоьллина йолу вай кӀошташ юй, эццахь лархӀа янза йолуш йолчу метте экха лар кхачаза, экха лар йоцург бен адаман лархӀа яхьаза меттиг ю-кх иза, зударех хӀета а ца вахана цига цхьа оцу буьххье хьала а дуьйлуш, цу чу хӀинца Ӏохкуш даьӀахк 2000, 3000 хьалха шо баьхна болчу нехан хӀуьппалгаш олалла дечу заманахь дуьйна хилла болчу нехан муьрехь кхин хӀумма а дацахь, моцӀарахь долу гендаргнойн кешнаш лахьо дуза, сехьа кешнаш ду-кх, Ӏеса динера адамаш ду, керста динера адамаш ду, бусулба динера адамаш ду, кхаа муьрера адамаш ду, дӀадоьхкина юкъахь дина дозанаш дац. Цхьана кешнийн. Цхьана кешнийн кехатехь, я тӀемаш хедийна чарташ дац, шаьш ма-дарра, иштта шайн Ӏеса динера хьаладоьлхуш адам дӀадолуш оцу хийистера, цхьа хьала ю некъа тӀе кхаччалц, некъа тӀехь бусулба кешнаш ду. ТӀаккха иза и агӀо ю толлуш, и истори агӀо ма ю, и метта агӀо ма ю. ТӀаккха вайн цкъа а ца хезна йолу цӀераш ю, хӀинца кегийчарна хӀета а ца хезна, Дала мукъ лахь, хӀара шо-м Галайн кӀошт шо ду аьлла билгалдаьккхина ду со юххе. Цу агӀорхьа тӀехьажийна боккха ницкъаш бу, Дала вай массеран а кадоккхийла цу агӀорхьа. Нах шайн кешнаш тӀе, шайн дай тӀе, дай бӀаьвнаш тӀе, хьакхалагӀаш тӀе, петарш тӀе, тӀебаха а, цӀин яа а, хьалабаха а, баха а хӀинца аьтту баьлла, Делан къинхетам бу-кх, Дала мукъ лахь, тӀейогӀучу ханна дишнийн мохк а, хила дехьаройн мохк а, чӀебарлойн мохк а хьабостур бу, паргӀат хир бу, дӀаваха а ван аьтту хир бу аьлла, и цхьа паргӀато луш долу кехат доцуш дӀасадаха аьтту хир бу аьлла тешна ду-кх вай. Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀинца кху шарахь ахь ма-бохху, ГаланчӀож ю хьалаьцнарг. ХӀинца хӀокху юкъана маса передача ян кхиъна хьо? Инзаре дукха ю уьш, хӀара цхьа юкъ хила ма ца Ӏай, и нахана вуьйцу ца хезча дуьйна, пхоьалгӀа шо ма ду цига болх гӀаш лелачу хенахь дуьйна. Оцу хьалха заманчу хӀинца некъаш дехкина Делан пурбанца вай куьйгалхочун омрица царна хӀинца берте дӀавуьгу хьо. Хьалха бакъдолуш лаура. Оцу тхо доьлхуш долчу метте дахана хьадаьхкинчул тӀаьхьа пхеа дийнахь цомгуш хила езаш яра-кх со. ХӀунда яра? Иза хьаланехьа чӀогӀа хала ма яй, хӀара лакъам-къаг ягайора-кх, дукха сиха хьан боларца хьо вахча вага ма вай, цо охьавинчунна, охьаваьхначунна хӀета хала ю хьаланехьа. ТӀаккха цхьаверг хӀаваъ ца таьа, кислородная недостаточность олу, иза и гипотония, лахара давление йолуш, давление чӀогӀа охьаюьйлу цигахь. ТӀаккха суна и ламана, и хӀума ца хаьара суна, охьаярий, ярий тера, кхиарий тера, тӀаккха шен низам хилла, ламан ца лело дезаш, дегӀ кечйина хила дезаш хилла, болар кечйина хила дезаш хилла. ТӀаккха хьама а ловш бац и лам. Ткъа хӀинца ма, мацха, хьайга ца лалуш долу хӀума сих-сиха де олуш ду-кх, хӀинца ма, мел чӀогӀа чула хьалха яла гӀертача, гирборз хила хьалха вучул Хизарна, шолгӀа меттиг дӀа ца яла гӀерташ лела со, Дала ницкъ а белла, Дала мукъ лахь, Дала могушалла а йилла. ТӀейогӀучу ханна яккхий Ӏалашонаш ма ю тхан, хуур ду-кх тхан. АлхьамдулиллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла, веза воккха Дела. Ислам, хьо вицвинчух тера ду ас, хьайн хаттар. Ислам вай шинга ладегӀна Ӏаш ву. Ислам ма ву сан Ӏамош. Суна тӀаьхьаваьзначарах, хӀокхо дукха хӀума дагаволуш, сан вуьштахо ву Ислам, соьца чохь болх беш ву, со юххе хӀокхунна хуучу маттах хӀокхо цхьа а программа юьтуш яц, хьожуш ву хӀара, терго еш ву хӀара, иза эццахь хӀара ма эли ахь, хӀара ма говза дерзий ахь, фразеологизм, хӀара ма хаза эли ахь, дика эли ахь бохуш. ТӀаккха ша хьаэца мегар дуй хӀара олу, ахь ма эца, ас со зуда ю, ас олуш товш ду, хьан хьайн хатӀ хила деза олий, кхуьнга шега хатӀ, метта хатӀ дуй, мотт бийцаре хатӀ. Суна тийша дийца а догӀу, узамаш беш дийца а догӀу, цӀоьмалгаш йохкуш иштта дӀаэгӀар, хандешнаш дӀаэгӀар а догӀу, делахь бош стагехь товш ца хуьлу, бош стеган шен хатӀ хила деза, къамелан хатӀ. Ислама ас аьлларг деш ву, шен хатӀ хьаэцна хьавогӀуш ву, Дала мукъ лахь, кхуьнан аьтту хир бу аьлла. Ислам, эхь хета, гӀехь цӀе а велла. Ислам, эхь ма хета, хӀумма а дац, ма хастош хуьлу. ТӀаккха критика йо ахь кхунна? Дера йо, дера йо, дукха йо, цунна шена хьа еш ерг, со йолчу тӀаьхьа а вогӀий. ТӀаккха вай молодёжный редакци чохь тоийта бохуш, кхин цхьаъ ю, вай белхан накъост. Иза а хуьлу, 5 минот лун шен, 10 минот лун шен, охьахаийта, ша хьоьца къамел дайта, йиш ма ца хуьлу хьуна, хьайна хаьа вай белхараш муха хуьлу. Сихалла цкъа монтаж ю, выезд ю, текст тӀехь къахьега деза. Делахь сайн болу ницкъаш кхана гӀо дан гӀерташ, сайн тӀаьхьа ваьзна 10, 20, 30 хилчи тахана Ӏуьйранна бакъдолуш лууш суна ойла еш Ӏийна со. Везан Дела, ка даккхахь суна, цхьа 100 герга мукъане сайн тӀаьхьа ваьзна верг вита бохуш, иштта, уьш хилчи йоккхий, «Даймохк» газетехь Зарета, Хьамзат, хӀорш дӀабахана дӀасабаьржинарш бан бу сан, шортта стажераш кху университетера баьхкина. Делахь а кха Юнусов Хьамзата элира соьга, тхо эца йиц ма йина аса, вай нохчийн мотт нийса язбар хьокъехь тергам латтош комисси ю вай. Дера, дера. ХӀокху хаарий вайн хӀокху журналистийн агӀонехь къахьоьгуш, цигахь тхо долу ю пхи шо хан. Мацхакха керланаш чохь болх беш волу корректор, ва йиш ца хилла Сулеймана, оцу юкъахь цхьана шин баттахь болх бар нисделла сан. Эццара юкъавозийначохь корректор ва веза аьлла, юкъавозийначохь хӀара пхи шо хан ю, цара цу юкъа ца йолийта, баттахь цкъа вовшахкхетар хуьлу тхан «Даймохк» редакци газетехь. Сайд-Хьасан Дадаев, Абалханов Хьакам, Юнусов Хьамзат, Такалашев Султан, ва дукха бу-кх уьш, мел сийлалла хета суна, мел дозалла хета суна царна юкъахь со хилар, Вагапова Асет, дукха бу-кх уьш, цхьа муха олу, хьан син кхача хуьлий царна юкъе со кхаьчча, ва сан тӀегӀа ю-кх хӀара олий, цхьа иштта хахха олий, иштта цхьа цара буьйцучу маттаца, цара юьйцучу меттан бакъонашца лала а лелий Ӏаш хуьлу со, и цхьа сахьт оцу сохьта дӀадолу. Юха цигара иза, цара кхуллуш протоколаш шуна а хьало ас, и чаккхенаш нийса йоцу кеп, нийса йолу кеп олий. Хаийта, мотт цӀена бийча, хаза бийча, хаза хуьлу-кх хьуна, хьуна стенах хаьа иза, стенгара хаьа хьуна и олу иза. Иза вайна ма хаьара, иза Ӏамош бац и бу, шен хила езаш литературный кеп. Делахь Хьамзата элира, Умхаев Хьамзата, халкъан мотт бу хьан аьлла, багахь литературный бац, халкъан мотт бу аьлла. Да, халкъан цӀахь болх беш хилча, хьоьца бора, я исламца бора, я ламча хьалегӀанчохь бора. Хаза делла дош дӀадолуш ду, хӀинца баккхийнаш дӀабовш ма лаьтта, вайн Дала гӀанех йойла церан, Дала могушалла лойла царна. Цо аьлла дашах кхин дӀога кӀорге яц, къайле яц. Шайн лулахь, кулахь чохь волахь воккха стаг, я къано. Цо аьлла долу дош дуй, хьайна ца дуьйцуш долу дош дӀаяздий. ХӀинца ма ю вай телефон чохь ю цхьацца блокноташ санна цхьа хӀумаш. Уьш дӀаяздичхьана, эхь къамел дечхьа, иза юкъа диллахь и дош. Цхьана дийнахь цхьа дош дилла, пхи дош дилла аьлча, дукха хир дуй, цхьана дийнахь цхьа дош дилла, шолгӀачу дийнахь, тӀаккха хьан иза маттахь дуьсу-кх хьан. Хьан барт къамелехь дуьсу-кх хьан. Раиса, хӀинца таханлера де дийци вайшимма дукха хьолахь, хӀокхахь ахь беш болу болх бийци. Делахь оцу нохчийн матте болу безам муьлхачу заман чохь кхолладелла бу, мича меттехь ахь Ӏамийна доладелла ду, уггаре сих-сиха хезаш долу дош мичахь, и мотт мичахь Ӏамийна оцу кепара хьуна бага берзал олий, и хеза хьуна, иштта цхьа муха олу цунах, дайдина-м эр дац вай, хьан нохчийн мотт хаар стенгара ду ахь, цхьа ши дош аьлча. Университетехь со йолуш дуьххьара муха эр дара, хьан синкхетам меттабалийна олу иза, Дала декъала войла, Арсанукаев Шайх вара. Тхан нохчийн меттан хьехархо вара иза, тӀаккха сайн дагахь иза чӀогӀа болх бина моьттуш, 100 герга байт эцна оьрсийн маттахь язйина йолу тӀамах сайн дазделлача тӀеман хенахь ма дай вай кегийрхой цу хенахь хила. Иза байташ эцна тӀеяхна-кх со, мужарта юкъе а ихкина уьш. Ас боху Шайхе, иштта хьо хьаьжча ша вега араваьлча, иштта эхь ма хуьлий и зама, 19 шо долу хан. Ас элира-кх Шайхе, иштта хьо хьаьжча ахь мах хадийча аьлла. Шайхас, декъала войла, дика стаг вара и цхьаъ санна. Цо элира-кх, мел хаза язйина, мел дика язйина ахь, делахь хьайн маттахь язйина, цхьа могӀа бен ца язбахь. Церан мел дукха бу хаьий хьуна шайн вевзаш, шайн векалш хӀокху маттахь язбан. ТӀаккха и цо аьллачу дуьйна хуьлий, цхьа хьан кхетам хьуьйсу-кх ткъа. Кхин суна дагада, ша цхьана оьшучун, цхьа оьрсичун къамелехь язъяр доцург, е аьлча ас ма кхузахь ца йо, суна я ца хаьа, хӀунда аьлча ас яза иттех шо ма даьлла оьрсийн маттахь, я дийца а ца хаьа суна и лартӀехь ма дара аьлча. Оьшуш тӀегӀанехь дуьйцу аса, оцу дуьйна схьадо-кх и, дуьххьара суна дагада. ТӀаккха хӀинца кхидӀа хьан Ӏалашо хӀун ю? Стен сатийса деза оха хьоьгара? Дала пурба лахь, Дала ницкъ лахь, хӀинца долчу хьолехь могушалла латтахь, лаамаш, сатийсамаш инзаре дукха бу. ТӀаьхьарчу ханна готта жигара дуьйш, жигара дуьйш, хьажа хӀара агӀо яста йиш йолуш хилла-кх, хьажа хӀара агӀо ян йиш йолуш хилла-кх, тахана маьркӀажа хенахь, Дуьххьара сайн дахарехь ток-шоу дӀаязъе ас, тахана эфирехь хир ю иза маьркӀажа хенахь. Нохчийн меттан бен лерина. Ткъа ток-шоу йо Ӏаламат хала хилла, суна иштта хала дуйла ца хаьара иза, хӀунда аьлча чу юьззина адам вахьа а хаийна, цаьрца къамел дан, гӀораниг дош дала, мукъам алийта, шира иллеш, байташ, мукъамийн а, поэзийн а суьйре аьлла. ЧӀогӀа хаза цхьаьнакхетар хир долуш ду сахьтехь герга. Муьлхачу хенахь хир йолуш ю вай тахана цуьнан анонс йича ма хаза хир дара? 8 сахьт даьллачул тӀаьхьа ларво мегар ду-кх иза. Телевизор. Радио ладогӀархой, шу массо а хезаш ду-кх тахана сарахьа нохчийн меттан ден лерина Раиса дӀахьор йолуш ток-шоу ю иза, хьажар шуна массарна а оха тӀедуьллуш ду шуна 8 сахьт даьллачул тӀаьхьа, тхан телевиденехь ларъяр-кх аша. Раиса, хьуна цӀеначу даггара баркалла ала лаьа суна, тахана хан карийна, Ислам, со ладугӀуш ю хьуна, со Дала бехк ма биларай, со ма бакъала айса дуьйцург со дийцина яьлча хьо дӀаяхийта дагахь яра, хӀета-вета хьо тахана сихо юйла а хаьа суна, дела Ислам вицво, сих-сиха дӀахьош хӀума ца дахь. Ислам, ала. Раиса, тахана дуккха къахьоьгуш хилар, кху журналистикехь деш къайле, деш чулацам, деш тӀум йовзина, гоьбевлла болчу белгалойн могӀаре хьо юйла хууш ду шеко йоцуш. Делахь, вай махкахошна довзийта, хьо хьайн Ӏалашоне кхаьчна аьлла хетий хьуна, хьо кхуза баха йогӀучу хенахь, къахьегаре терра, хӀетахь дуьйна таханлера де тӀекхаччалц эха бинчу балхаца ойла йича, дагалецаме яьлча, эха хьайн юьхьар хьалха хӀоттийначу Ӏалашоне кхаьчна аьлла хетий хьуна? Делан лаамца ду ша долу хӀума, дан дезачуьнга хьаьжча, кхозлагӀа дакъа ду-кх вай. Мотт дика хаьа, стенах хаьа аьлча, и сайна ца хааре делча, мел эхь хета хаьий хьуна суна цара наха сайга и аьлча. Суна цуьнан юьхь ца йовзу, меттан юьхь, оццул токхе бу вай мотт. Ойла йича, суна чӀогӀа хаа моьттуш болчарна дӀахоуьйла суна, суна цуьнан юьхь ца хаьа шуна. Миллион бен дац олу. Эцу вай Ӏилман академи йоцчу хуур ду хьуна, и масех миллион дош цуьнан дуйла. Семиотика отделехь болчу белхалоша и шуна хоуьйтур ду, цу хьокъехь кеста Дала мукъалахь яьккхина цхьа материал YouTube канал чу кхосса езаш ю со. Масех миллион дош ду-кх нохчийн меттан. Раиса, вай ши цхьана отдел чохь цхьаьна болх беш, вовшийн дойза делахь махкахошна, ахь пайда оьцуш, хьан даго тӀеоьцуш, яздархо, поэзи муьлхарг ю, я проза муьлха яздархочун кхолларалла ю хьан дагна, сина гергара? Уггар хьалха поэзи Абдуллаев Лечи ю сан, и чӀогӀа гергара стаг ву сан, сих-сиха цунна тӀеяхар нисло, зерат дар нисло сан. Суна иза а вай нохчийн меттан массо а яздархой а, поэташ а, Ӏилманчаш а, хьехархой а даггара декъала ван лаьа. ХӀунда аьлча нохчийн маттан агӀо толлуш волу стаг дуьненан хӀуманна тӀаьхьаваьзна вац иза. Цунна дуьненан хӀума хӀун ду ца хаьа. Эцу шен белхан алапа хьан оьцу цо. ХӀокху агӀорхьа болх беш волу стаг цкъа а бахам лур бац. ТӀаккха бахам лур барий, кхо дуьне даьхни лур дарий аьлла, кхуза ван оьшуш дац, вот кего оьшуш дац.